Báiyain, azi añára saiyúm Pakistáne ze hodin Indhíyare mizail maijjé hoór íin keéne óiccé dé yían. Ar Indhíyattu ze hodin Rafale fighter jet Pakistánor uore ethék goittó accíl, íinoré Pakistáne keéne fúçaiyé dé yíano saiyúm. Báiyain, zeén néki giyé dé Meir 7 tarikká Indhíyaye Pakistánor uore ze hodin ethék goijjé, Rafale fighter jet íin bílkul eillaiya. Rafale fighter jet íinor tole kíntu mizail táke. Ei mizail íin nizaiyeré ziyór mazé target asé, ziyór mazé mara foré, yían mazé mizail íin lamai de dé. Toi mizail íin lamai dilé ei zaga yían eilla fúçi zagói dé. Mogor Pakistáne ki goijjé hoilé, ze hodin Rafale fighter jet deikké, íinoré ze súlar mazé ethék goijjé, ítarar mizail íinoré lamai dibollá bóliyoré cóme náfa. Toi tarfor íinoré eilla radar technology íin loiyoré yá fúçai felaiyé dé eri. Zeén néki giyé dé haliya yó Pakistáne zobordós mizail loiyeré Indhíyar uore hámela goijjé hoór. Mogor Indhíyaye hoitó saádde ki añára ei mizail íinoré intercept gorí felaiyí. Bólke Indhíyaye yián foijjonto hoódde añára ze Pakistánor mizail íinoré intercept goijjí, boiyaror uore fúçai di felaiyí, íinoré añára S-400 model ola ze hodin air defence system asé, íin loiyeré fáçi diyé hoitó sar, fúçai diyé hoitó sar boiyaror bútore. Báiyain, Pakistánottu ze hodin mizail Indhíyar uore ethék goijjé, íinoré hoilla gorí fúçaiyé hoódde óile, onorá ei bídiyor animation nánor mazé dekíbaiya. Ze súlar mazé uggúa mizail ar zagattú zar, é súlar mazé ar uggúa mizail ze uggúa defence system dahá zar íntu uggúa uçér. Toi untú aiyédde mizail íbaré ei defence systemottú uçédde mizail íbaye boiyaror mazé fáçi di felé, yáni asmanor duniyair mazé cin goríyoré. Tóile eilla cin goríyoré ammottá fáçi nofaré dé hon súlat hoilé, zeén néki Pakistánottu uggúa Indhíyar uzu mizail zar. Ei mizail íbar power óilde 500 kilomitar. Indhíyar mazé ze uggúa air defence system asé, íbar mazé ze hodin mizail buwá goráiye dé, íba zodi example aró 400 kilomitar speed ola ódde óile, aró 400 kilomitar speedor mazé zaiyeré mizail íba hótom ói zaiboi, Pakistánor gúara ar thíki nofaribóu. Zeén néki Pakistánor gúa zodi 500 kilomitar solodde óile, tóile ei mizail íbattú yó 500 kilomitar uore zaiyeré ódde mizail íbaré fáça foribóu. Example, Pakistánottu ze uggúa mizail maijjé, íbaré zodi boiyaror uore fáçi diya foredde óile, Indhíyattu ze uggúa mizail maribóu, íbar power ó uibáre thíki fare dé dur ówa foribóu. Zeén néki Pakistánor gúa 500 kilomitar sófor goródde óile, ibáttu yó 500 kilomitar sófor gorá foribóu. Zodi Pakistánor gúa 500 kilomitar sófor gorér, Indhíyar gúa zodi 400 kilomitar sófor goródde óile, tóile Indhíyar mizail íbaye ar Pakistánor mizail íbaré thíki nofaribóu. Eré onorá ze hodin bídiyor mazé onorá animation dekór, éilla mikká yá. Mogor báiyain ókkol, yián nobuzíba dé, eré aññí onoráre ze hodin example ola bídiyo daháir, íin asóle real bídiyo noó, éilla goríyoré onorá buzá fán goríyoré daháidde. Zeén néki yiántu onorá deikkíla yá, ze súlar mazé Israilor uore Hámase 5000 foijjonto mizail maijjíl, é súlar mazé Hámase kíntu mizail beggúnoré uñsí nofaré. Kiyólla hoilé, Hámase zodi 5000 mizail maredde óile, Israilottu yó 5000 mizail mariyoré íinoré uñsá foribóu. Mogor Israilottu mizail accíl dé hom, Hámase maijjíl dé bicí. Étolla bóliyoré Hámase ze ze zagar mazé target goijjíl, é é zagar mazé foijjíl. Yá yó Pakistáne zodi 200 mizail maredde óile, Indhíyattu ebbe homor mazé 250 mizail mara foribóu. Toi tarfor micín yían success óibo dé. Toi intercept gorí faribó dé, ze hodin Pakistáni mizail za, íinoré asmanor duniyair uore boiyaror mazé fáçi di faribó dé. Zeén néki Israilor mazé ze uggúa Iron Dome technology system asé hoór, íbaré zodi oinno decóttu bóle 100 maredde óile mizail, ebbe homor mazé íbaye ekku thaimor mazé 90 wá uñsí fare. Tóile ar 10 cúanik fel za dé yá, yáni ar 10 cúa fore dé eriya. Báiyain, yiáno thík de giyé dé haliya ratiya, ze súlor mazé Pakistáne Indhíyar uore zobordós mizail maijjé bóli hoór, ére zodi Indhíyar mazé honó zone eén hoódde óile, añárar ze uggúa air defence system asé, S-400, Ibáye beggúnoré oñsí faijjé hoilé kintu kiyán búl óibo. Kiyá duniyair mazé ze eggúa beggúnottú aró bála bóle teknoloji asé íba Israelor mazé asé dé. Zeré 100 mizail zodi maredde óile 90 foijjonto oñsí fare. Tóile é motafek zodi añára kéyal gorí de óile, dóro example, Indiyar uore zodi 200 foijjonto mizail maredde óile, tóile ebbe homor mazé asanor sáñte onorá buzí faribá, ebbe homor mazé ere 150 foijjonto mizail hámaha foribó target motafek. Tóile honó zone zodi eén hoódde óile Indiyattu, ói añáráre Pakistánor torfóttu mizail accíl, mogor mizail ín target motafek no fore, Indiyaye oñsí félaiyé. Bólke aró Pakistánor uottú zobordós hámela goríyoré lussán goijjé eén hoódde óile, tóile yían ekkán bodda búl hotá. Hámaha ódode mizail zintú giyé, íntu eddók oñsíle yó areddók ódode targetor mazé foribó. Báiyain, aññí onoráre ze hodún bídiyo deháiyi, íin kintu Indiyar adde Pakistánor ze hodún iccú loiyóre soillé éi bídiyo íin noó. Mogor aññí oinno oinno bídiyo ókkol aníyoré onorá buzá fán goríyoré éilla goríyoré deháiyi diyé. Acá gorí báiyain ókkol onoráttu bídiyo ibá saiyóre bicí bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.